Labangso nong-e chepalongdun pen ko-an nangning karong do? Nening karong ke athe thepiklo, athema la-an arong asor nephan nangchinghon pen kaiketa nephan nang support dunver titi lasi. Alanglitum aphan aning karong kipi thekpon neli ta nening. Ante non ephrang kevang la Film Somar atum aphan la ove kimi atum aphan. Neli ining kehang akam, kemang akam pachun kejoi ke kali. Lasi kapachun nephan bor-ipik nangji. Ephong phong ni keremdet kelongledet pen nening chepabibedet nangji, an pen bor-i pen ansose chepalongvekji aphansi matha thek nangji. Dun-ik-olo. Lapen first kachepatedun ke Miss KYF along chepatedunlo, halabangso ahut abangke neli long-undedetlo. Athema nahok ta thang experience avepin pensi neli kacharli ta ave, thang ave si dun mat long-undedetlo. Lasi ne halaso atum pen sitame neli ning chepabibe, neli matha ponthipje neli bor-i pulote arnisi arnisi ke laso akam chunvekji. Lasi ne puthot puthot belek Miss Karbi Anglong ta ho, Miss Queen of Karbi Anglong lahai along ta neli chepatedunlo, bonsitame longlelang nong-e abangke. Sitame Miss Personality abangke neli Miss Karbi Anglong alongsi kelongdun cheng anong-elo beauty pageant abangke. Lapen puthot neli Guwahati along Amar Poribek along chepatedun thulo, haladak abang neli kethom anong-e chepalongdunlo. Lapen puthot ke dak Baithalangso ZKYF along neli chepatedun thulo, ladak abangke neli first runner up si longdunlo. Lapen ako puthot chepatedun thu lake Amur Falcon along, haladak abang ta neli hini anong-e si chepalongdun thulo, lapen non keduk si abang ta ila. Tangte nangphan beauty pageant a. Neli aphrangsi nangkejapon pu abangke ave, neli methangsi kachepidun, mane neli methangsi kachebor-i pensi pidun. Lapen puthot puthot abangke neliphan nangkejapon thu, nangkethanpon thu, nangpakengpon thu lake Miss Julie Beypi netum a-groomer lo. Alangli neliphan nang support pik nang, mane neli ha, mane bor-i pulote nangli unji pu pon nephan thanpikpik. Alangliphansi ne akero pik. Oh, neli ning hanglang. Athema ladak pen, ladak chepate haidetlo pu pen neli ingtonkokji pu abang kali. Athema ladak pen kangtui angdeng ta do-olang neli. Laso Karbi Anglong arat angton aphan neli represent dun kangtung akethe kangtui angdeng along ta. Lasi non Miss Mega Central North East along ta neliphan nang select ponlo, haladak pusitame neli un-an pen kebor-i ponpo, chepahaidunji. Neli men ke Ronsing Bongro. Tangte la nangli sopi bai non abangke la Miss KYF along winner mate kehaidunlo, labangso along nangli ko-an ning arong dolo la? Neli ning karong ke kadokave Outer Bangalore lo pa, kadokave Karbi atum aphan neli ahin ta kardom chepilo. Laso so kemang lapen kabor-i, laso talent do pen kelongdun atum abang ke neli ta neli ning karong. Nelitum Karbi Anglong aphansi neli ta kabor-ilo neli sopi ta. Ansose along kaprek kaprek padun kacharli neli ta neli ta. Tangte bihek pen nanglitum lason alangli kacheplang pu lason ning do ma nanglitum? Neli bihek pen lason cheplang pu ta, pu abangke neli matha. Sitame kaporhe along pen, ajirpo jirpi along pen, kadokave kam rapet do rapet along pensi alang ta non son nong-e ini vang. Tangte la non labangso KYF along nangli sopi si Miss KYF along abang haidunlo. Laso along nangli ko-an ning arong do? Neli ning arong, mane neli ning arong thekthedet anlo, mane pada pachethelo pen, ne mek ri si kluk kluk den anlo je ne ning arong Karbi Anglong arat aphan ahe lume kepidun pen alangli ta an kelongdun. Neli ning sampiklo rat aphan ta, an nangchetongdun thekpon kardom asuri suri alangtum aphan neli chiningrilo je kardom chipilo, ne ning arongpik an, ne ning arongpik an. Tangte nanglitum jongjong pen, Bura ahin pen langsose kangtui angdeng kapalidun thulang pu lason ning hang do ma? La mate ne alang oso jongsi aning hang pulote neli ansose rungdunji aphan ne ning hangpik. Angsong along ok along along prek sita nang chepatedun aphan neli ahin pen ketoidunji aphan.